Guys, tuni nikho a hin video khat na sem kit tin, chu video chu hile imacha dang ahipon. YouTube kihon ding dan themkhat kahet khamkham in seiyin katin. Ka video hi na vet masat pen ahi ahile, subscribe nei na bolpeh ding kahin temin, chule video achai chan hin ve ding kahin tem kit in, video hi sao lou ding, chomcha khat bouseh. Ipi ti sei dem, apoimo dan ho, ahilouleh ahon ding dan ho, ahilouleh ipi ipi ham na, chomcha in sei ding hi. Tuni nikho a hin kei tobanga athanom aum kha ahilouleh themkhat ahenom aum kha ahile chu chu in sei diu hin tin. Chu masanga chun, amasa penpen a hi ipi ibol ngai u ham itile, amasa pen a hi email account kihon ngai hi na. Email account chu ipi ti hon ding ham itile, aneisa jong um ding, atampin neisa aum ding kagingcha in, aneilou lai aum kha ahile, email account chu ipi ti hon ding ham iti ahile, phone number a pat a hi kihong ahin, chu chu phone number a email account na kihon ding. Chutah le YouTube mi jousen anei ding katahsan e, YouTube chu nei, YouTube na kidownload na ahile, YouTube ma khun lut le chun, tia chu na account ho, email account ho sign in nabol ngai ahin, sign in nabol jou phat le YouTube chu hung pot ding ahitan, tia chu ipi ham page, na page a chu ipi ipi ham hung pot ding, video ho hung pot ding ahitan, tia chu abana chu ipi bol ngai ham tile, settings a khun, aning langa khun, chunga khun settings um intin. Hiche lai khun nalut na ahile, nabol ding ho hung kipe ding, aban bana hung kipe ding hijongle, abula chu namin ho, min ipi ti koi, ipi ti nadeisah ham namin chu, hiche dungjuia chu nakoi ding hintin, aban le chutah teng jongle, tua logo na, nangin nangma in logo kisem in lang, logo chu nangin ipi nadeisah ham, namin najih nom ham, ahilouleh nalim ho naga tah nom ham, chu chu nangma deidei ahitan, logo sepna jong apps aumin, chu khun nakidownload thei ahin, Play Store a khun hol le chun aumin, aban le chutah teng le nalim ho nakoi ding, aban tile logo khu ni aumin, khat khu ahile, hiti khu asaopa khu na, hiche laiya khu, hiche vang khu ahile chun hoitah a edit nabol ngai hintin, edit theme ho ahilouleh YouTube neisa ho, amaho khun akibolsah thei ahin, chuchu edit nabol nakoi ding, aban teng le, ipi ipi ham napen kom ho, ahilou ham khat le, hiche jou le chun, hiche ho chu alhangpi a kahin sei ahin. Hiche ban le chun, desktop nanei le chun, desktop ma khu sign in nabol ahile, bai ding ahin, hijongle desktop, computer ti ho, laptop ho chu mi jousen neilou hijeh chun, hijongle phone a jong desktop site, desktop tabang banga khu, chutabang banga khu bol thei ahin, chua chu phone a desktop tabanga nalut nom ahile, Google ikhat a khun, Chrome, Google Chrome a khun lut le chun, chulaiya desktop, youtube.com, youtube.com na type ma ahile, hung potdoh intin, hiche laiya chu, achunga khu nameh a settings ho, achunga khu nameh ding, settings ho nameh ding, aban le anoi langa khun chesuh le chun, desktop site kiti pen khu, hiche pen khu na on ding. Chu khu na on ahile, YouTube ma, YouTube kati desktop tabanga khun a page khu na, desktop site na khun, desktop tabanga khun hiti khun a page khu hung len intin, hiche laiya khun nalut ding, aban teng hiche laiya nalut jou phat le chun, ipi ipi sign in ngai ding ham ti chu, ne India, hoilai country na um ham, country na umna sign in jong ngai intin, aban teng le, chutah teng le, made for kids, na video chu kids a, chapang a ham, ahilouleh mi jouse a, above 18 years ham, ahi, made for kids, chapang video hi a le chun made for kids nabol, tia hi press nabol ding, 18 above ahi a le, no, it is not made for kids, hiche pen khu nameh ding, aban teng le, language ho ipi pao najah ham, English ham, Hindi ham, ahilouleh, Gujarati, ipi ipi ham tampi um in, chuchu nangma nadei dei dan a nameh ding ahin tin. Aban teng le, chujou phat le, asunga chun lut le chun, ama le ama settings a chu, eiman fill up ding ho chu hung um in tin, neocha cha kasei lou jong hung um ding ahin, alhangpi khat na kahin sei ahin. Aban teng le chutah teng jong le, lut kit le chun, na IG, Instagram ho, ahilou le Facebook ho, hiche ho link ho jong chu na click thei ahin, hiche ho jong na click na meh a copy na bol a, hiche lai a chu na koi thei ahin, settings, na settings sunga, desktop site settings sunga chu na koi thei ahin, hiche phat teng jong, hiche phat le chun, hiche ho chu process ho jouse chu nahin jo phat le, nahin jo phat le, achaina a ho, save ho na meh ding ho tele, YouTube chu ithei ding ahitan. Chuchu video dang a jong isem kit thei u ahin. Jongle isem kit thei lou ahi jongle, YouTube mama a jong tampi um in, ken jong YouTube mama kavet na ahin. Ken jong YouTube mama kavet na ahin, ahah poi na ahivang a chu, phone ni ho ahilou le desktop ho nanei le chun kinchala najo thei ahin, chujou phat le chun, YouTube chu video chu ipi ti upload ham tile, video upload dan chu simple thet eibol in imacha bol ngai jong bol angai poi. Hiche chu, khat kasei kit le hiche chu nabol jou phat le khun YouTube Studio khu ki download in lang, YouTube Studio a khu thil jouse ki na um ahin, sum ijat na earn am ahilou le, monetize ithei am, ithei lou am, aban le ahilou le, views ho ahin lang, ipi ipi ho chu aum in. Aban YouTube Studio a ho, a watch hour ho, subscriber ho ijat hitam, pungkal ijat watch hour hitam, ti ho jong abon chakei a vetna um jeh chu YouTube Studio, YT Studio kiti pen khu na download ding, aban teng le, chujou phat le, YouTube chu ithei ta chu na, ithei ta chu, chujou phat le, YouTube a chun lut in lang, video ipi ti upload ding ham iti ahile, video upload dan chu aha hi, YouTube a anoi lang khun ve le chun, hiti khun, home, shorts, ipi ipi ham um tin alai a khu plus khat um ve tan na. Hiche plus khu na click a na video chu nadei pen chu hita hi nabol ding, aban le, thumbnail chu napeh nom, thumbnail nakoi nom, thumbnail kiti le, video ivet masanga amai a lim um pen khu na. Hiche pen khu ikoi nom ahile, hiche na upload phat le khu nadei dei nakoi thei ahin, upload na chunga chu hita hi, pencil tabang khat um in chulai khu na click a ahile, lim nadei dei nakoi thei ahin. Chutah teng jong le na upload jou phat jong le nakoi thei na. Hiche chu ipi ti koi ding ham iti ahile, YouTube Studio a, YT Studio a khun lut in lang, chulai edit na khun, na video content na khun lut in lang, aban le video edit na khun ve le chun thumbnail kiti in tin, thumbnail chu anytime a change nabol thei ahin, chuchu video upload dan ahin, chuchu nabol jou phat le, a title a ipi nakoi nom am, a description a ipi nakoi nom am, chuchu nangma in nadei dan dungjuia video toh kitoh a nakoi thei ahin, chu ahin, tuchan chu kahet, ken keima in kahet dol a kahin sei ahin. Ni tamtah clear ong clear lou mai thei na. Hijongle alhangpi khat a kahin sei ahin. Hiche chu interest nanei ahile video aban jong sep thei, ahilou khat le nangin jong YouTube ma dang a jong navet thei ahin. Ahivang a chu eimi le eimi kija chu eimi pao a hung kisei le themkhat clear jep ding ham tia chu kahin sei ahin. Aban teng jongle YouTube hong nom nahi a, YouTube natha nom ahile, this is the right time. Tua hi nakihon thei ahin, don't wait for a good camera. Kei camera jong hi ahoi ahin, ka phone jong hi hoilou ahibouvin, ka naopa phone ho kah le hong kan jah ji hin, chuchu ahi jingin, hijongle, nikho khat le chun hung kinei ding ahi na. Kinep ngai ahin. Hijeh a chu itha nom ahile, aphat chu nga ngailou, tua hi kipan jingin tia chu kahin sei in. Chuchu kei jong hi katha nopna hi 2019 ahitan. Hijongle chulai chu koimacha jong YouTube hong tham nailou jongle kei chulai pana chu katha nom ta. Hijongle imacha ho, camera ho kinei lou jeh a chu katha se hin. Hijongle tua chulai chu nakipan leng tua hi, sao pi jong len tah kei gei mai thei na, Pathen in chu, min ei support na ahile na, kei gei mai thei, min ei support lou chun kei gei lou ding, kei mai thei chu, nanghon jong na tha nom ahile, ana kipan jing dingin tu mama in kahin tem e, ka seina sunga ka seikhel um ahile, kingaidam un tin, video thah kit, thah teng kimuto kit taute, ka video hi, na vet masat na, ka channel hi na lut masat pen ahile subscribe bol in lang, subscribe bol sa na hile like, comment, share, na ngaidan hin sei lang, video ipi kan tho diu ham, kan bol diu ham tin sei, ka kipah e, bye bye, i support ho jouse chunga kipah thu ka sei, bye.